Antusias cai cocok. Hah? Apa bang? Tabuh kéné ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai, ngelah masih. Yang penting kéné lah. Kéné, kéné. Jani, pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Cang mundur deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, skripsi ini tuh. Nyusun gitu boleh cang ngomong sing kena ban. Tuh. Hah? Nyén, jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing maan berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang, boy, yang ngenahang itu masih magenep bada kita kena. Tuh, Bang. Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu, kayak itu kan aja. Bener, nah, kursi berebutan. Nah, cang cara kabur barus gimana? Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Cang, tuh kan bitung, cang. Nih, nih, nih. Cang, sing ngomong, anu. Apa? Taksi apa? Bil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, mesti ngerti yang ngomong nih. Bil taksi. Ané bang, ané bang, sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bu. Bangun ya. Sing teka, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia bisa cara orang masuk. Ah, ujang dan lemai masuk nih, les kok ketan. Apa? Les kok. Gak, gak, ngok, ngok, ngok. Ngok, sudah ki yang nih. Barang baru nih. Sing aneh amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ngilang, Bos. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kita. Nih, nih, nih. Uyuk nih, Bos. Jongkok. Limo aja, limo. Cek, ini cek teori, Bang. Nih, Bos. Aduh. Pak, ya Pak, cekcil menjangan. Bukan gitu cara nyuntik. Mending kena ini suntik. Weh, ben bidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh cang aja cai. Nih, nih, bawa teori. Sret, nah, tet, oh. Nih, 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 gini. Begitu jadi tekan, sret, tet. Cabut. Bidan tuh, anu, munyang-munyang anak bidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mau suntik kita munyi nih. Mati aku. Yes. Alé seneng gak dua kan? Jadi perlu sing alé hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden menjelang. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Kasar mau suntik gitu ngomong. Nah. Ya, lu jak satak mau suntik rame gumine mati aku. Yes. Halo, nih. Hah? Boleh. Apa besi? Hah? Apa besi? Wis ngapa? Mitra barang ini jangan lebih. Bon malu. Sing bagus. Hah? Jadi gini, bapak nu lah sertifikat. Ngut lah. Nu cicing gudig duwe kalau masak. Jangan nyakitin ramo nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecak. Sing deh yo ngecak, sing ada cak. Cocok, cocok, cang setuju. Lucu kan to. Jani apa pagelaan orang tuané? Bin, Bin, ada barang baru. Oyong dini. Mumpung masih bapak sing mai no. Da ke kampus. Guru jajan. Da masuk, potong. Ngencangin Iya, iya, kalau bapak engkén masuk ning guruné gelem nggak kayak apa. Iraga sing kuangan nakal, iraga kayak gitu. Hidup di kota, iraga. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Iya, gua di sini. Aduh, Ning Dolar, aduh, panak tiang medekah. Aduh, gantengné panak tiangé to. Ih, aduh. Aduh, wih, Ning. Susah nih. Susah. Anu, di pelajaran, di berat, berat pelajaran. Berat. Nah, ben berat sih. Matematika, matematika apa? Matematika. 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 Itu bang, kenapa bang guruné? Tahu apa cening no? Oh, neng pesuang guruné wajah-wajah. Aduh. Enggak. Oh, tolih panaké dengengang jani matané. Beng-bengang kupingé. Nih, duang, duang. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak menang. Bapak lu sing kena. Dingeh nyi munyin panaké. Kéngkén. Reramané ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Dah saya nepukin nini bapak yang ngrupaka. Mat. Mau ngebles yang besu. Ajan sing dadi kéto, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocol mémé nyekolah. Bulat, sing, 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 sing. Aduh, pasti kan Ning dueg di sekolah. Wéh, nomor satu. Nomor satu. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima. Oh. Seduri, cang ngoyong. Seduri ngoyong. Oh. Orang nomor satu, cang. Orang nomor satu kéngkén nih. Bapak, bapak kan sing sekolah, kita. Gumi oh, kita. Betul, oh. Di mana, Bu? Do, do, dina bapan seneng. Ah, udah, ini seneng mau, ngono. Akhirnya udah urugan sing nawang pedang. Sepatu cek. Eh, cek kéngkén nih. Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Sepatu cek. Apa? Sepatu anu, sepatu bagi. Hah? Sepatu bagi. Sepatu bagi. Nah, kéngkén sing karuan to, ne mau munyi nih. Ngajak dua melah, makin apa munyi nih, masih bapak sing lawan? Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo manpis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata-mati, ijo ci manpis. Cuman apa, Pak? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ijo ci man. Bapak nak pun ningeh. Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Eh, Mama. Nih, ya, Bapak. Nah. Ini kemajuan membantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, tolih, tolih. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, tolih, rokok itu kok bisa panaknya jadi tahu. Bapak mati. Nih ilmu, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, nah. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocol, sing pocol. Apa nawang? Apa ngranang ya, iya pasti sing pek-pek. Apa mau nang? Nah, terus dia menek dari hujan. Oh, sing tuak panaknya tuh. Di gunung, ada apa? Di gunung serapa tuh. Tuturan orang tua aji ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén pesu tadi ya. Kén pesu tadi. Tadi ya, wong monto. Oh. Mau putar kan? Mau putar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, bakal encah. Encah itu? Encah itu dari ya. Bo dadi ya? Kalau minum, Ben. Kalau kejang minum cah, minum ya, minum cah, minum ya. Ini apa nih? Eh, oh, gitu pelajaran di sekolah. Pantes apa sing mulih-mulih panake. Kene kewah nih pelajaran itu. Tuh. Ih, praktek di kampus pang tawang, Pak. Nah, Bapak nolih jani. Aduh, kene berat nih, Roning nih. Ih, bisa udah naik gitu. Oh. Ih, bisa makedos. Aduh. Apa ini bisa? Aduh. Sing apa ngon, apa ngon, apa ngon? Ini malu ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Eh. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Eh, apa dah? Aduh. Nih, kene lagi. Lengah cici mahasiswa pedang kok cia. apa mati né? Adi mati. Bok ini pelajaran panaké boro. Dagu gunelar, orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti betul. Mati aku, yes. Bén, bén, terus semua suntik kita mesti gini kan. Nyedot kita mesti bener, ndak pakai boy. Oh. Apa tuh? Pisang, pisang, pisang. Oh, kita caranya, Po. Bapak pengerti. Ini kimia nih, Bapak nih. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah, udah mati nih. Kampus apa deh gini kan, Pak? Mati aku, yes, ya. Udah belajar Oh, kok dengan gitu? Kita. Takut, Mimi. Baik, baik. Ini makada bayu segar nih. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dédék nih. Bang nanangi Dédék. Dulu, Pak, ini. Oh. Bapak biar panjang umur. Oh, mau beli, mau beli. Isap sekali. Oh. Sekali isap 5 tahun, umur Bapak bertambah. Yang gedé bayuné, Nyai, seledangan manis. Wih, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Mana, Truk? Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Tahu ada apa? Ini siap sedot nih. Eh, melang, melang, Truk. Kenapa, kan? Bang, Truk. Eh, melang, Truk, kan sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, saya makan mengisi mata kaca mau mati. Eh, ini panak durhaka dan ini nama. Apa ada? Masih terbangkol di sini. Bapak. Oh, beli. Liu nang. Eh, eh, lantung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi gini, ije pelajaran di mahasiswa bagi. Apa ada? Masih terbangkol di sini. Bapak. Oh, beli. Liu nang. Eh, eh, lantung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi gini, ije pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih mati? Pis nih, ilokan pis nih. Pis. Eh, eh, tolong. Ah, kan lén, lén carané. Pules, Lan, pules. Udah yang pules. Cepat, pat, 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 not lemo nih. Bisa suryané soléh. Soléh kéngkén. Bisa liu ada suryané. Oh, né, né, pada nyusup nih, kéngkén. Kéngkén. Iya, aban cang né. Eh, kudiang ci bapan cang né. Nah, mula kéto menyusup né. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné ya. Jani né. Untuk lekar nyusun skripsi né, pipisé kan bin anu, bin kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, jak pang mau pipisé onyang tawang ki pelajaran ini. Bin ada pipis. Lah, belen kucit. Sebelum lebih pipis cuma apa? Mé, apa, ama rampok kan? Ama rampok. Apa, kucit. Belen sampi buat lang cai. Itu ada telat-telat. Belen tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaitan? Ada selain tiban mekelone cai kanti kuliah. Karena paman sarjana, sarjana apa kanti penyeket tibanan kanti ci kéné. Pak, sarjana ada kan dadi murid malu, dadi guru, ben dadi murid, dadi guru terus, terus kulak-kulik, kulak-kulik. Lengah. Ngumatiang bapak né bo mati. Yén kekéné unuké. Amun bapak sing ngemang. Dah, kok kena nih? Dah, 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 nih. Dah mati, cai mau mati. Mekaji uli dini. Wih, gedé, gedé. Cak sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapak mekat. Cang ini oyong. Nyén mekat. Aku kemang bapak undang, undang. Bangka, bangka dién cacang man ngletokang di watoné ci jeg sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, nih, dah. Dah, guguno, masalah. Yén di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, itu, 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 itu. Nah, kan bisa ngomong. Bapané nak hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, cak ajain panak cai ke kéto nah. Cak matakon ke ci. Lanang mau. Bibit nyabin sepeda motor sugune jaban cai. Ija apa to ning? Boga diang. Ah, aduh. Gadiang. Not nak konen lunas tu dua cilih cak bebek aja lah. Mati cak jadi yén kekéné larat. Mati koné, Pak. Eh, Bapak tenang, Pak. Masa masalah BPKB kan mati. Mungkin kita bisa bicarakan lagi, Pak. Eh, anu nih, sertifikat tanah itu tak, Ben. Apa sertifikat tanah? Benar. Kok mengade? Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo gugunane. Tuh. Dodo getak, dodo getak. Ben ada pipis. Terus-terus saya lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kuda itu, mari kita nganggur. Memen jangan nanti, nanti mah pis. Lah, aku beli kucing. Itu yang pis ya. Nak bertawa kan negara rasa pulas membit-bit sabuk. Dan ini malu itu yang pis. Mak, mau pis, Mak. Ah? Ki mula kéto. Apa jani adep tiang? Kéné nah. Sing ngentut. Hah? Ajak lan pisini diolas dan tapu tanah bapané ben mulih. Baik. Cang suud bepanak kén cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing dadi gitu. Bapa pocol ngardi cai ke kéné. Patuh uruk-urukan ciné né. Ulian cai panak bapané makada ke kéné tawang. Yén ba ada sarjana di tangan, kénkén gembira orang tua. Ben pidan sarjana ciné kateka. Ben nengel, ben apa? Ben nengel, ben nengel, ben nengel. Ben nengel sarjana. Cuma sing ngaé apa jan? Tugasnya kok das ulung yo. Hah? Apa nih das ulung? Sarjanané. Oh. Oh, imang. Oh. Yén kita sarjanané ané cai saro nyodoh kena anci. Ben nengel karimang ulung. Kan cang mau berarti. Itu kudu ke Mang Bangko deh. Eh, Bapak biar mengerti nah. Cara karena ngurukan Oh, oren, oren. Otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di jalan dites, lakar ujian, monlit, pak kena pada nyawab, cang membantu panak bapané. Oh, bapak oren, oren, makasih dengan saya. Cang sing ngugu, cek cotané dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngardi cai ke kéné. Adi ketuang panakné. Pocol cang ngardi cai. Aduh, nih. Berangkat. Tak guna nih. Tak guna menyén bapané. Berarti nanang cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kan kan? Doni. Ya. Apa yo kéto bapané mémé sing kedak kok. Oh, biasa bapané. Ya, walau benar-benar nyén sekolah. Ini orang ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu tuh. Dia itu nak ngorin dolar tuh. Mama, maklum lagi. Otoné kapa-kapa panak kita, Bang. Hah? Otoné. Hah? Terusnya motoran céléng, motoran malu. Oh. Céléng, cang motoran. Itu barang dengan céléng. Kleklek di tumpek kandangé ci motonan. Mana barang jelekan kajak kucit no. Ini kéné kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kénkén yo pedé, no. Sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang pipis ini, dolar. Ben petek ini cek asal. Bang caro layangan nih. Bang caro layangan. Dek, bangin tadi tolih kan panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing ada. Ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja cang nih, cang sing. Tumpuan betela, kucit betela. Mengapa ini? Nu cicing kutik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh udah ada apa begitu nih. Bang Suge bang itu. Tadi gitu. Tuh izin pis lah. Padahal apa? Nah, kawan nak. Tuh bekal montok nén macan. Ini udah, Ben. Ben lagi. Lalu. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh beli mako. Man. Itu ya, kawan. Halo, yang memunyi. Oh, itu yang dompet ini. Man, lengan jamu bes-bes ji. Nah. Ci milu nage. Ini ya udah banget sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak cai, Bang. Tuh barang. Ya, sing nomor saya mampis, Bang. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang ya, Bang, ya. Jangan soal-soal anak-anak mémé tuh cang urukan tuh. Oh, udah bangun nakal nak. Eh, lah. Penyebos mulih bena. Sing mulih. Sing asal kan bawa keluar uli kampus mulih. Mulih kan Rona? Nah, cang anu. Nah, cang ini. Mulih. Tadi sing mulih. Ke anu, ke komplek. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, tawang. Mengerti ya, Mas. Apaan sih ini udah keras, jadi keras gini. Nak bapak dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Pertama, Mesir kan Belanda udah Mesir. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Kan jangan berangkat terus. Tahu aja, Mas, tuh? Sing. Pekak orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jepok wasang hidup jepok. Ben mangko sih tuh, bapan sih keruang, bapan sih kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan digantung. Pokoknya cang mau di kene di kamar mandi glayut, glayut gitu. Kene bapan cang nih, merasa apa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di itu. Ngesiapin cai kan. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada. Oh, si kape? Silakan begini kan sing merubah. Banyak. Sudah dimasuki setan lah ini. Jadi gini, ini aku gini ngisep gini. Meja lagu. Di sepi ini aku. Oh, pas ada nak nawang. Terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, ya. Jangan tegur timpalnya pengaruhin tuh. Nah. Apa nih, apa nih? Ada kepin kali kayak.